Sehr gut aussehen, hält der festere Fokus. On kuivune natürlich tavaks, et igal aastal valib festival välja ühe fokusmaa, millele siis pühendatakse erinev tähelepanu. See sama püüna märgib seda, sümboliseerib seda. Ja selle on kinkinud festivali perele Tiina Lokk eelmisel aastal vastava maa või riigi või piirkonna esindaja. Selle aasta festivali fookus on Flaami kino. See väike, kuid väga omanaaline kino, see kinokunst seal on kuidagi eriliselt viimasel ajal õigest puhkenud. Viimased 10 aasta jooksul on koju toodud kohta, et festivalide võit, Oscari nominatsioon on levitatud üle kogu maailma, nii et täiesti paras aeg just see saab võtta fookusesse. Pöf ja Flandrian Image, siis Flandrian filmorganisatsioon, on välja valinud 10 film aastates 1983-2017, mis loodetavasti annavad põnema ülevaate selle piirkonna suundumustest. Ma palun nüüd lavale Flandria valitsuse esindaja. Ladies and gentlemen, the general representative of the government of Flanders, Yves Mantens. Nende, kellel on lapsed
lapselapsed ei tea, millest on film. Mina ei teanud. Võite 5 korda arvata, te kunagi ei arva ära seda. See film oli festivali tegemisest. Ja mis siin saata, mina sõltud on elust endast. Ja nii oli mul siis võimalus sõvetada oma lapselapsele, millega siis see mummu nagu tegeleb, sest ta oli mitu korda küsinud, et mis on minu töö. Aga miks on seda täna rääkinud, on see, et nii nagu ka selles mõnnastutus, kõik võitlused võitlesid, kõik peab hästi ja nad võtlesid hästi ja festival algas. Ja kõik see lõppes sellepärast nii hästi, et tegelikult seda videoliku koni ümritsesid tema sõbrad ja toetajad. Ja meil on saanud selliseks kauniks traditsiooniks, et siia saali me kutsume nii avamisele kui lõpetamisele oma kõige suuremad sõbrad, toetajad, kolleegid. Siin on meie festivali meeskond, siin on need vabatahtlikud, kes tänasel hetkel ja praegu ei ole kusagil tööl või postil. Ja enne kui ma ütlen need sõnad, ma tahaksin kõiki tänada ja öelda, et teate, kes siis veel kui mitte meie, ei peast nautima need 2,5 nädalat seda festivali, mida me kõik siin, kes me oleme praegu, oleme üheskoos teinud. Et ilused 2,5 nädalat teile ja ma kuulutan selle 21. PÖFFi avatuks.